Ҳара ҳаҟоуп зегь реиҳа иԥшӡоу, зегь реиҳа убла хызкуа, узыршанхо ақалақь Гагра. Ари мышныҟәоуп. Ашьыжь асааҭ 9 инархысхьан ҳара Гагра ҳаннеи. Ҭагалантәи амырхәага хааӡа иԥхоит. Ҭынчроуп. Ана-ара аԥсшьаҩцәа рцәаара ҳнахьԥшуеит. Аԥхын иҟоу ани-ааи аҩыза шьҭа иҟаӡам. Иаҳа имаҷхоит, ҳәарада. Ус ирҟазшьоуп акурорттә қалақьқәа, аха егьа рхыԥхьаӡара маҷхаргьы аԥсшьаҩцәа, зегь акоуп, ӡынгьы-ԥхынгьы Гагра аҭааҩцәа агӡам. Ақалақь аҟны аҭыԥантәи ауааԥсырагьы маҷуп макьана. Издыруада, шьыбжьон ма хәылбыҽха акәзар инеиааирц, иааицәажәарц иандәылҵуа. Аԥхынтәи рааԥсара уажәы ибзабааны рыԥсы днаршьоит. Сара аҳауа цқьа лбаадоу ақалақь аҟазшьа снырырц сҿынасхеит. Акаҳуа фҩы шаасаҳаз исгәалашәеит, шьыжьнаҵы ишызымжәыц. Ицаҳәцаҳәуа снахәеит. Иҵегь сгәалаҟазаара шьҭыҵит. Зеиԥшроузеи Гаграа ршьыжьхьа? Сара сышьыжь каҳуала салагоит, каҳуа зжәуа. Вот так каждый день утро начинается: стакан мандаринового натурального сока с отборного мандарина абхазского. Сара сышьыжь акаҳуала иалагоит. Шьыжьнаҵы ачаи зжәуа, мамзаргьы аманго иалху аӡы хаада акгьы згәамԥхо. Зынӡа шьыжьхьа зҭахым уҳәа еиуеиԥшым зегьы рзы Гаграа ршьыжьхьафара. Аха акамерахь зегьы ирҭахымхаӡеит ҳацәажәара. Сшьапы бааӡеит! Амшын даара иҟәандоуп. Аиаша азыҳәан, ара аԥсшьара бзиаҵәҟьоуп. Ара аҳауа зҩыдоуп. Ара амшын ҟәандоуп. Ара аԥслымӡ бзиоуп. Ара ахаҳә ссоуп. Ара зегь рыла иугәаԥхартә еиԥш иҟоуп. Потому что здесь на самом деле рай, рай земной, природа шикарнейшая. Ну, а что касается именно вот этого местечка, это сахар Абхазии. Это самое вкусное место. Обалденное море, обалденные гостеприимные люди. Ну и всё на уровне душевном. Ну, а то, что касается других материальных вложений, вы сами понимаете, нужно немножко что-то подстроить, подделать, и тогда у вас будет топовый, топовый мировой курорт. И я вам говорю. Ауф! Мы сами с Крыма, с Ялты приехали посмотреть это, Кавказ, Абхазию. Всем довольны, всем довольны здесь. Вчера были на водопадах, озеро Рица, целый день. А Гагра, город нравится вам? Хороший город. Атмосфера, да, такая. Хороший город, нравится, нравится. Другая Погода совсем, хорошая, чем у нас в Крыму, как-то вот суеты нет. Гагра для нас не только отдых, хороший отдых, но и всегда хорошее настроение. Поэтому мы сюда уже второй месяц приезжаем и поработать, и отдохнуть. Поэтому здесь даже лучше, чем в Сочи, вот это точно. Для меня Гагры — это в первую очередь атмосфера, в первую очередь красивая картинка. Для меня как фотографа это очень важно, поэтому я люблю это место. Дарбан ԥсшьаҩызаалак шә-ҟазшьак еиқәиԥхьаӡоит Гаграҟа аара зигәаԥхо. Уи амырхәага, уи апальмақәа, ашәаԥыџьаԥ, аԥшӡара, архитектура, амшын ҟәанда, аԥслымӡ еихышәшәо. Аха ишԥазыҟоу дара Гаграа рхаҭақәа рықалақь? Бзиа иабанӡарбо, еилаҳкаап уажәыҵәҟьа. Гагра уи сара сықалақьоуп, сахьиз, сахааӡаз, ашкол сахьҭаз. Саныхәыҷыз аахижьҭеи ара абри апарк аҿы есымша сан убра саалгон, апарк цәгьала иԥшӡан. Гагра ақалақь сара сзы ари асасааирҭа ҳаззырҳәауа. Арашҭ уанҭало, угәы иахәаратә еиԥш аԥсабара, амшын, ҳаҵлақәа зегьы уԥылоит игәырӷьаҵәа. Убри азы сеилаҳауеит сара ақалақь Гагра, ҳхәыҷқәа хызҳаз, ихьиз, рхатәы бызшәала аҷҷаҳәа иахьцәажәо қалақьуп. Зны-зынла гәыбӷанк ҳарҭозаргьы ҟалап, шәарҭ Гагра аԥсшәа шәыздыруама рҳәоит, аха мап, мап, аԥсуа школ аҿы аус зуеижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Ахәыҷқәа ԥсышәала ицәажәо, олимпиада иалахәу, аԥхьахәқәа зго, ахьтәы медалла иалго, араӡны медалла иалго ҳамоуп. Гагра — это моя вторая родина. Каждый кустик для меня дороже. Каждый камень, море, пальмы, люди. Изакәи бара бзы Гагра? Акаҳуажәырҭа абри ушәа? Гагра ақалақь иаҳа иԥшӡоу, гәык-ԥсыкала исҭаху ақалақьоуп, иреиӷьасшьо руакоуп. Гагра сара исгәуп, исыхәҭакуп. Иахьа шәара шәаҭааит Гагратәи ижәытәӡатәиу абаҟа, уи иахьӡуп Абааҭа. Излаҳдыруа ала, аҭоурыхҭҵааҩцәа изларҳәо ала, иара аргылан аҩбатәи ашәышықәсқәа рзыҳәан. Аха иҟоуп егьырҭ аҭоурыхҭҵааҩцәа, иаҳҳәап, археологцәагьы изҳәо, афбатәи, мамзаргьы ахәбатәи ашәышықәсқәа рзыҳәан иргылан ҳәа. Иара усҟан излаҳдыруа ала, Абааҭа аҭӡамцқәа 8 метрак инеиуан, даара иҳаракын, насгьы аҭбаара 2-2.5 метр инаӡон. Гагра беиоуп ҭоурыхла. Аҩбатәи ашәышықәсазы ҳера ҟалаанӡа иахьатәи ақалақь аҭыԥан ашьаҭа кын абырзен ҭуџьарцәа рымчала Триглиф захьӡыз. Анаҩс Римаа иахьӡырҵеит Нитика, Византиаа Трахеиа ҳәа иашьҭан. Аперсцәа Дербент ҳәа ахырҵеит, аихатә гәашәқәа аанагон. Аҭырқәа хьӡ Бадалак ашьха ҳаракы аанагон. Иахьатәи Гагра ахьӡ, аҵарауаа изларҳәо ала, уа ааигәа-сигәа инхоз ажәибжьҭра Гагаа рҟынтәи иаауеит. Гагра ҳзыҳәан даара акрызҵазкуа баҟоуп, избан акәзар ара иалагоит аҭоурых, ашьаҟа, насгьы Гагра даараӡа пату ақәырҵон. Еиуеиԥшым аамҭа хҵәахақәа рзы Гагра милаҭ рацәала рнапы иҵрыжьхьан. Шьоук аауан, даҽа шьоук ақәҵуан. Дасу рхаҿра аазырԥшуаз рышьҭақәа нхон. Еиуеиԥшым аҩырақәа, ахаҳә аҽыхақәа. Зегь злаӡоз аамҭа акәын. Ҳаҿаԥшуеит, иара аҭӡамц ахаҭа иаҳбоит акьыр хаҳә ишалху. Аха ишәсырбар сҭахуп, шәахәаԥш, аурыс царизм ахаан Крым анырга аамышьҭахь аурысцәа хынҳәны иааит. Инцоз Крымҟа иара аҭӡамц ԥжәаны еиларыԥсеит. Крым анырга аамышьҭахь ихынҳәуеит Гаграҟа, нас еиҭашьақәдыргылоит иара аҭӡамц. Инаргылазгьы абри урысшәала ҳҳәозар бойница ҳәа иашьҭоуп, ишыжәбо ала, қьалмыҭла еиқәҵаны иҟоуп иара. Ари нас аурыс гарнизон еиҿанакааз, ишьақәнаргылаз ауп. Аҭӡамц ахаҭа ишьақәыргыланы иргылан ажәытәтәи ахаҳәқәа рыла. Иара абыржәгьы ӷәӷәа ҟацаӡа иҟоуп. Ааи, даараӡа. Ашәышықәсқәа иргәылсны иааит, аха ишыжәбо еиԥш. Ари иҵегьы акыр шәышықәса ицоит, уаҩыза аԥшра амоуп. Агәыӷра ҳамоуп, агәыӷра ҳамоуп. Насгьы шәара ижәбоит, даараӡа ибзианы ишеиқәхаз арка захьӡу абри Абааҭа ҳахҭало. Ара ибзианы иубоит аҿыгҳара заҟароу аҭӡы. Аҿыгҳарагьы ҳбоит, иара агәашә, иара ахатә гәашәқәа аман ара аҭаларҭа ашә. Излыхыз абри агәашә? Аихатә гәашә. Аихатә гәашә, аиеи, усҟан иаҳа ахархәара аман аихатә гәашә, сгәы иаанагоит убри аихатә гәашә иалхын ҳәа. Иара унҭалалакгьы, шәахәаԥши аҩныҵаҟа ишеиҿкаау, ишыҟаҵо, иара ауахәама ахаҭа ахгылоу аҭыԥ, рызегьы иазхәыцны иазнеит ҳәа сгәы агәаанагара сымоуп. Еиуеиԥшым асасцәа ҳҭаауеит Гагра аԥхын, ижәдыруеит шәаргьы. Абра имааиуа аӡәгьы даанхаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аҭыԥ. Абри аҭыԥ иаҭаауеит, насгьы азхаҵара змоу, ақьырсианра азхазҵо ауаа ирацәаҩны абра иааиуеит, избан акәзар ари ижәытәӡоу ҭыԥуп. Ара иаҳа ауаа ихныҳәо, уныҳәаԥхьыӡ Анцәа иҿы ихнеиуа ҳәа иԥхьаӡоу ҭыԥуп азыҳәан ирацәаҩны иаауеит. Абри ахыброуп уи? Ааи, шәахәаԥш, иара ауахәама ахаҭа ишеиҿкаау. Џьоукы ирҳәоит, уахәаԥшуазар ашьаҟақәа рыла, аԥшьбатәи, афбатәи ашәышықәсқәа рзыҳәан игылан ҳәа, аха даҽа џьоукы аҭоурыхҭҵааҩцәа ирҳәоит, 11-тәи ашәышықәса азыҳәан игылан ҳәа. Иара ахаҿы ижәбоит аџьар, византиатәи џьар, иара ахаҿгьы иалукаар ҟалоит. Амни ижәытәӡоу иара аплита ахаҭа, иара ахаҳә иҭарсны иҟаҵаз џьаруп. Уи арахь игылаз, идырбгаз еиҭахаргалазар ауеит. Усгьы ҟарҵазар, иара ус егьыҟоуп, усоуп агәаанагарагьы шыҟоу, избан акәзар, аиқәҵашьала. Ааи, шәахәаԥш ахаҳәқәа реиқәҵашьа, ииашаӡа ицаӡом ацәаҳәа, хәҷык ацәаҳәа иқәҟьеит. Убри аҟнытә агәаанагара рымоуп иара абаа ахаҭа изларгылаз ахаҳәқәа рыла аҭӡамц шьақәыргылан ҳәа. Ишакәзаалакгьы ари даараӡа ижәытәтәи уахәамоуп, Гаграа ҳзыҳәаны пату ҳзақәуп, еиқәҳархап ҳәагьы ҳгәы иаанагоит. Асовет мчы аныҟаз усҟан ижәдыруеит шәаргьы ауахәамақәа ркын, анеира ҟалаӡомызт, адинқәа урылацәажәар ҟалаӡомызт, убри аҟнытә аҩныҵаҟа ицәыргақәҵас ирыман аԥсуа бџьарқәа. Абра ижәбар ҟалон. Уи еиқәнархеит иара ахыбра. Аиеи, сгәы иаанагоит, абри музеиҵас иҟан иара, убри аҟнытә иаҳа еиқәхеит ҳәа. Еиқәнархеит. Аиеи, еиқәхеит. Аха 2010-тәи ашықәс аамышьҭахь иара уахәамаҵас еиҭа иаартын, иахьа изҭаху, иныҳәар зҭаху, ацәашьы зыркыр зҭаху инеины иныҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Убас ирыԥхьаӡоит, абра иныҳәо, нас Анцәа иҿы ирласны инаӡоит ҳәа, убри аҟнытә ирацәаҩуп абра иаҭаауа. Сара даара исҭахуп уахь ҳаҩналар. Ибзиоуп, шәааи, ҳаҩналар ҟалома? Абааҭа аҩныҵҟа иҟоу ауахәама сара раԥхьаӡа акәны саҭааит. Ара иуныруеит адоуҳамч. Ашәҟәыҩҩы, апублицист Бестужев-Марлински Амшын Еиқәатә баталион аҟны арра маҵура дахьахысуаз абас иҩуан: Амшын Еиқәа аҿықәан Аԥсны ҩба хәык ирыбжьанакыз ҭаҳарак аҟны сыҟоуп. Ара ԥша асӡом, абахәқәа аншлак ирхылҵуа ашоура хгашьа амаӡам. Аӡқәа ҭабоит, аӡыршьҭрақәа чҳашьа рымамкәа абаафҩы рҭышәшәоит. Ашыӡ чмазара аҳра ауеит. Шәҩыла ауаа ҳавԥсаауеит. Зыӡбахә имаз Гагра акәын. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз аурыс аҳ Николаи Аҩбатәи атәым ҳәынҭқарра иибахьаз ақалақь ԥшӡақәа иреиԥшыз акурорт ҭыԥ абра Гагра иҟалар иҭаххеит. Иуаажәлар хара имцакәа рыԥсы ршьо, амалуаа рбеиара даҽаџьара имышьҭыкәа ирымоу ирыхӡу нырхуа иҟаларц дамеигӡакәа, миллионла ахьы ԥара азоуижьит иаарласны аҭыԥ иқәларц. Николаи Аҩбатәи принц Ольденбургски инапы ианиҵоит ақалақь аргылара. Уи дгәырӷьаҵәа инапы аиркуеит. Ари ақалақь аҟны амшын аҿықә зегьы иргылоит аҩнқәа, ахьыцәцарақәа, ахәмаррҭатә ҩнқәа, атәым ҳәынҭқарратәи ақалақьқәа иаареиӷьума уҳәо, абас еиԥш еиуеиԥшым ахыбра ссирқәа иргылоит, ақалақь ахаҭа ахаҿра иԥсахуеит. Абра шәара ижәбар алшоит апринц Ольденбургски иҭыӡгәара. Еиҭарҳәоит, нас, абыргцәа, аиҳабацәа изгәалашәо, принц ихаан иман амашьына Амерседес, амарка Мерседес. Убас аԥсабара дызнеиуан ашәаԥыџьаԥ абжьқәа. Асигнал ацынхәрас, иара убра иман арбаӷь ҿнаҭошәа абжьы. иҟазҵо. Нас апринц изыҳәан еиҭарҳәоит даҽакгьы, абри иҭыҵ агәара шҟа инеиуаз амҩа иҭшәан. Амашьына ихәнон агәара аҟынӡа, аха убра изхагьежьӡомызт. Убри азыҳәан Германиантәи иааганы амеханизм ҟаҵан, абри алу еиԥш ахаҳә дуӡӡа шьҭан, ихагьежьуан убри ахаҳә. Амашьына уа иангылон? Ааи, амашьына уа иангылон, нас алу абри ахаҳә иааҳәон, ахаҿсахьала арахь иԥшуа амшын ашҟа. Нас данылбаауа иманшәалан дылбаарц азы. Иаҳҳәап, уи иара имашьына иман, аха афаетонқәа нықәноз ыҟан, даҽакы, даҽакы. Нас убри алу абас ахаҳә ихагьежьны иааҳәны илыбаауан ҵаҟа. Даара аинтерес Интерес аҵоуп, даара интерес аҵоуп. Иахьа абас абри аҩыза аԥшроуп иамоу, иҵегьы напы адыркыларан иаҟоума, ишԥаҟоу? Ҳара иахынӡаҳдыруа аҟара иаҿуп аиҭашьақәыргылара. Уи имариам усуп, избан акәзар, ари баҟоуп. Аԥсны иҟоу абаҟақәа рхаҿсахьа мыԥсахӡакәан ишыҟаз, нас ишыргылаз еиԥш еиҭашьақәыргылатәуп. Убри аҟнытә хәыҷы-хәыҷла есышықәса акы иацырҵоит. 1102 шықәса рзы Париж имҩаԥысуаз ацәыргақәҵаҿы принц Ольденбургски даара иҭаххеит ахыбра, амҿлых хыбра ааихәарц. Убри ахыбралоуп изладыргылаз еицырдыруа Гагратәи аресторан «Гагрыԥшь». Принц Ольденбургски иацааихәоит даҽа хыбракгьы. Уигьы имҿлыхын. Уи ахьыцәцара иахьатәи ҳаамҭа аҟынӡа иаанымхаӡеит. Иҳазцәырҵуеит азҵаара, излааргеи ари ахыбра дуӡӡа арахь, Парижынтәи? Ҳәарада, еимыршәшәаны. Нас ара аҭыԥ аҟны идыргылеит. Аха ишԥа, ари ахыбра ҵәымӷ цыракгьы аламҵаӡакәа еибырҭеит. 1103 шықәса рзы гәырӷьарыла ари ахыбра аартын. Абри ахыбрала иалагеит акурорттә ԥсҭазаара Гагра. Ари ахыбра иаҭаауан аҭауад ԥсҭазаара знырхьаз, атәым ҳәынҭқарра зныкымкәа ицахьаз, аԥсҭазаара бзиа збахьаз ауаа. Николаи Аҩбатәи, Антон Чехов, Фиодор Шалиапин ирацәаҩӡаны арахь иаауан. Иахьа уажәраанӡагьы арахь имҩахыҵуеит, ианцо, иҭәы-иԥха гәыблыла даҽазныкгьы аара ргәаԥхо рымҩа ианылоит. Гагратәи абаҳча, амшын ҿықә зегь зҩычаз, ҭыԥ ссируп анеиааиразы, аицәажәаразы, аԥсшьаразы, мамзаргьы ҿымҭкәа ҭынч ахәыцразы. Ара иҟоу апарк ԥшӡа зыбзоуроу апринц Ольденбургски иоуп. 400-к инарзынаԥшуа аҵиаақәа, аҵлахқәа, ашәырқәа иқәхьаӡартә дазааԥсеит уи. 14 гектар инапы иҵихит. Убла узаҟәымго, шәаԥыџьаԥла иҭалаҳаны Монте-Карло еиӷьны иҟаиҵеит. Ҳәарада, иахылаԥшуаз, аус азызуаз ауаа ықәыргыланы иман. Урҭ усҟан имаҷымкәа џьа рбеит, иахьа Гагратәи апарк ҳалаҽхәо, ҳалақәгәырӷьо ҳнеиааиуа ҳҟаларц азы. Иахьа уажәраанӡагьы ари апарк ақалақь иаҭаауа ирзымбатәбароуп. Апарк злабеиоу аӡҭачы аԥсыӡқәагь ҭоуп ҳәа рҳәоит. Уԥсы ушьарц уҭахызар, абрахьоуп иахьаатәо. Гагра алаҽхәартә еиԥш ирымоуп адунеиаҿ зегь раасҭа зоура кьаҿу аӡиас. Ӷәрыла 18 метра, ҭбаарыла 10 метрак иҭаҵоит. Аԥсуа легенда излаҳәо ала, аӡиас злыҵыз хҩык аиҳәшьцәа рылабжышқәа роуп. Урҭ аҳаԥқәа ирҭынхон, рашьа дышҭахаз анраҳа, ирызнымкылаз рылабжышоуп излыҵыз ари аӡиас рҳәоит. Аха уи легендоуп, иара аӡиас ахаҭа унацәа иазымычҳартә ихьшәашәоуп, ицқьоуп. Еизааигәоу х-ҳаԥык адунеи аҟны зегьы реиҳа иҵаулоу ҳәа иԥхьаӡоу рҟынтәи зҽеизызго аӡқәа ирылҵит ари аӡиас Репруа, мамзаргьы Рыԥра. Уааԥсырала ибеиоуп Гагра, иқәынхо рхыԥхьаӡара 13 000 бжаки рҟынӡа инаӡоит. Иҟоуп аԥсуа школ, аерман школқәа ҩба, аурыс школ, иҟоуп ахәыҷбаҳчақәа, иҿиоит, еизҳауеит, иаԥырҵоит аҭаацәарақәа, ииуеит ахәыҷқәа. Сара Гагра сисгьы исыхьӡырҵарыз ҳәа саахәыцит. Иарбан хьыӡқәоу Гагра еиҳа аԥыжәара зырҭо иахьа? Иахьатәи аамҭа азыҳәан аԥсуа хьыӡқәа ҳаихьӡыртәуеит, иаҳҳәап, Дамир, Дамеи, Нарсоу, Арноу, ирыхьӡыртәуеит, ишԥасҳәари, аԥсуа ҷкәын хьыӡқәа. Аԥсуа ҭыԥҳацәа рыхьӡқәа Мадина, Амра захьӡу дубап, Хьыбла захьӡу дубап. Нас хәыҷы-хәыҷык, нас атәым милаҭ рыхьӡқәагьы халарҵогьы жәбап. Иарбақәан убарҭ еиҳа? Урҭ ыҟоуп, убас еиԥш иҟоу, Николь ҳәа ахьӡ бзиа рбоит, Лика ҳәа ахьӡ бзиа рбоит, убарҭқәа, нас абри Ҭырқәтәылатәи ахьӡқәагьы афильмқәа иахәаԥшуазар акәхап, убрантәигьы ахьӡқәакгьы наарго ыҟоуп, аха урҭ маҷуп, имаҷуп. Гәдис уҭахума, Ахра уҭахума, иҳамоуп, иҳамоуп. Баграт, Хаџьараҭ, Нестор, ну, убас иаау ахьӡқәа. Амир, Дамир ҳаздыруам, ахьӡқәа бзиақәа ауп, аха нас исаҳақәо роуп. Аӡӷаб лтәы акәзар, Салима, Саида. Ус издырқәо рҟынтәи. Есышықәса зхаҿра зыԥсахуа Гагра шықәсқәак рнаҩс даҽакала иаҳбар алшоит. Уи џьашьатәӡам. Акурорттә қалақь аамҭа иацныҟәароуп. Аха ирбарц шԥарҭаху 20 шықәса рнаҩс асасцәагьы аԥшәмацәагьы Гагра? Уи уажәы еилаҳкаауеит. 20 шықәса рнаҩс Гагра збар сҭахуп зынӡак ԥсышәала ҷыҷҷаҳәа ицәажәо. Ҳлозунгқәа, абри ҳамҩақәа, ҳсасааирҭақәа, ҳкрыфарҭақәа зегь ԥсышәала ицәажәааит. Атәым милаҭ ҳаланхозаат, иҳаланхозаат, аха ҳаԥсуаа ишыртәу рдыруазаат, аԥсуаа пату рықәырҵааит. Убас уажәы рнапы зшалаку еиԥш иҵегьы имырымыжны ақалақьны иҟаларц сҭахуп. Анцәа ибзоурала ишәны икакаҷлааит, абас ареиԥш азданиақәа иаау аиҭашьақәыргылара аиуа ибзиахааит, иԥшӡахааит, сыздыруам. Убажә изыҟоу еиԥш, иаҳагьы еиӷьны, иаҳагьы иԥшӡаӡа, иаҳагьы иреиӷьаны абас избарц сҭахуп. Ԥшӡаӡа избар сҭахуп, хабалакгьы аҵлақәа зҳауо, ашәҭқәа ыҟаны, ауаа абрахь иаҳзаауо, ишԥаԥшӡоу абри адгьыл, абра ауаа иқәынхо ишԥабзиоу ҳәа убас ирҳәо, са исҭахуп, например, са сыда зегьы ирҭахызар ҟалап, уаҳа еибашьра ҟамло, абри адгьыл ԥшӡаҿы иҟаз ҳазханы, сгәы иаанагоит, убас егьыҟалоит ҳәа. А вы знаете, даже менять ничего не хочется. Настолько всё душевно, что я бы, мне кажется, каждый год бы приезжала, и не надо ничего менять. Всё очень хорошо. Через 20 лет я хотела бы здесь иметь свою виллу и приезжать сюда отдыхать с родителями. Иҵегь иҿианы, иҵегь иԥшӡаны, ицқьаны, Монако, Ницца иеиӷьны иҟалартә еиԥш, асасцәа иҵегь ирацәаны иаҭаар сҭахуп. Рай. Второй Дубай. Ари ӡсарҭа ҭыԥуп, даара иԥшӡароуп ара. Аха асовет аамҭазы ара иҭырхуан акинофильм «Аӡынтәи ахәылԥаз Гагра», «Зимний вечер в Гаграх». Еиуеиԥшым ақалақьқәа лассы-лассы сырҭаауеит, ирацәаҩны ауааи сареи ҳаиниоит, ҳаицәажәоит. Егьырҭ зегьы излареиԥшым Гаграа ҳәа саназхәыц, схаҿы иааит. Урҭ рхы иақәгәыӷуеит, ирзымдыруа ҿыц рдырыр рҭахуп, ақалақь архитектура ԥшӡоуп, даара ихаауп ркофе ршышьа, рықалақь бзиа ирбоит, аха ус зегьы ыҟазар ҟалап. Абри аҭыԥ аҟны асааҭ ыҟоуп. Амра ашәахәақәа рылоуп аамҭа заҟа ыҟоу злеилыркаауа. Савагьежьуеит, сахәаԥшуеит, амала ишеилыркаауа сыздыруам. Аа, абыржәы игәасҭеит! Амра ашәахәақәа агага иҟанаҵо ала еилукаауеит аамҭа шаҟа ыҟоу. Абра знык узхалар, убри аҩыза асахьа ԥшӡа цәырҵуеит. Гагра зегь уалаԥшуеит, Пицунда аҟәара убоит, Аҟәа ацәаарагьы уахьԥшуеит. Жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар ахыхьчара уалс изтыз ари аҭыԥ ԥшыхәырҭа маншәалан ирыԥхьаӡон. Гагратәи ҳныҟәарақәа ҳаркәшеит, абри ауп иаҳбаз, ҳзыхьӡаз, ианаҳҵаз. Ари мышныҟәоуп.